nosotros en la costa amamos mucho lo que es el huilenme. Se conforma un tambor, un llamador, dos palitos, que se toman con dos palitos, y una tutuma con un vidrio metido adentro. Hay tres huilengas sentados, chalupa y fandango. Fandango, que se dice fandango lengua. Cogían este poco de yo creo que no sé si nos cogían con perro, echando para traer este poco. Los negros los traían a la, los compraban allá para traerlo para acá. Entonces, ¿no? Esa historia, como éramos negros, no, nunca fue contada. Mi mamá era cantadora, sí. Mi tío era tamborero, mi tío por parte de papá. Mi abuela era cantadora, mi tío por parte de mamá era tamborero. Así que ahí todo el mundo era músico, mi papá también era músico. David salió huilenguero también. Que no pierdan, porque si uno pierde la identidad, no sabe quién es.